auratnya. Kejadian ini menimbulkan kemarahan yang dalam pada pemuda Islam, hingga hampir tercetus peperangan di antara kaum muslimin dan orang Yahudi. Begitulah kesungguhan pemuda-pemudi Islam dahulu mempertahankan marwah. Jauh bedanya dengan apa yang berlaku kini. Bukan orang lain yang jatuhkan marwah kita, tetapi kita sendiri yang mendedahkan aurat dan merendahkan marwah diri. Demikianlah sebahagian daripada tindakan yang lahir dari akhlak yang mulia, yang mana kalau ini dapat kita terapkan sekali lagi di dalam masyarakat kita, insya Allah akan terbenalah ummah sebagaimana yang dikehendaki oleh Al-Quran. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Artinya, kamu adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan di tengah-tengah manusia, menyeru manusia kepada kebaikan dan mencegah dari yang mungkar, sedangkan kamu beriman dengan Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudari sekalian, bulan Ramadan adalah bulan turunnya Quran. Sebab itu, bila tiba saja Ramadan, kita pun buka Quran dan tadarus Quran. Membaca Al-Quran berarti kita membaca perundangan Islam, bermula dari persoalan individu, rumah tangga, jalan tetangga, masyarakat, ekonomi, pendidikan, pembangunan, politik, hinggalah kepada persoalan alam sejagat. Semuanya termaktub di dalam Al-Quran sebagai satu sistem hidup yang sempurna dan menjamin kebahagiaan dunia dan akhirat. Tidak ada sedikit pencampur aduk antara sistem ini dengan apa juga sistem lain yang direka-reka dan diandai-andaikan oleh mana-mana juga manusia. Selaku hamba Allah, Al-Quran adalah wahyu Allah dan jauh bezanya dengan kemampuan otak manusia. Jadi kalau benarlah kita membaca Al-Quran sepanjang bulan Ramadan, maka berarti kita telah membersihkan pikiran kita daripada segala izam-izam ciptaan manusia. Yang tinggal dalam pikiran kita sekarang ialah Islam. Itu satu-satunya sistem yang mesti kita yakini dan amalkan serta diperjuangkan. Nasionalisme, kapitalisme, komunisme, sosialisme, feudalisme, materialisme, sekularisme, imperialisme, naturalisme, dan apa juga lagi, semuanya adalah bikinan manusia dan tidak layak diterima sebagai perundangan dan sistem hidup masyarakat manusia. Izam-izam itu bukan saja tidak mampu membahagiakan kita di akhirat, tetapi di dunia lagi selalu menjumuskan manusia atau kelompok manusia dalam huru hara dan kebinasaan. Lihatlah dunia hari ini. Bukan saja di negara-negara kecil seperti Malaysia, tapi di Amerika dan Rusia, selaku kota besar dunia, manusia tidak henti-henti merompak, berbunuhan, berperang, berzina, merogol, rasuah, anak-anak tidak kenal ibu bapa, istri liar, suami seorang, pengikut durhaka, pemimpin khianat, dan 1001 macam jenayah lagi. Bukan kerana miskin atau jahil atau lemah, tetapi adalah kerana sistem hidup yang mereka pilih telah menjunamkan mereka ke dalam neraka dunia, belum neraka di akhirat. Nasib yang sama tertimpa juga pada umat Islam di negara-negara mana juga mereka berada, karena mereka tidak mengikut Islam. Nama saja Islam, tapi anutan mereka sebenarnya ialah apa yang dianut di barat: nasionalisme, kapitalisme, sosialisme, sekularisme, dan lain lagi. Mereka tidak sedar bahawa bila mereka menolak Islam, mereka telah syirik. Dan bila menolak Islam berarti mereka memilih kehidupan yang liar, pecah belah, keruntuhan akhlak, tindak menindas, rasuah, gila kuasa, tidak hormat Muhammadi, dan keputusan yang ialah kehinaan dan kesusahan di dunia ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, apa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila asyadil azab wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Apakah kamu mengambil sebagian isi kitab yaitu Al-Quran dan menolak sebagian yang lain? Tidak ada balasan orang yang bersikap demikian itu, melainkan hidup sini di dunia dan di akhirat akan dikembalikan kepada azab yang maha pedih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudari yang berbahagia, ada umat Islam sendiri yang menjadi pendukung dan penjuang kepada nasionalisme, kapitalisme, sosialisme, komunisme, sekularisme, bikinan orang-orang barat yang
kafir itu. Mereka memuja dan mengagung-agungkan izam-izam tadi sebagai satu kebenaran yang mesti ditegakkan dan diperjuangkan. Mereka terima sistem hidup berdasarkan izam-izam tadi dan dengan bangga melakukan bahawa melalui sistem inilah segala pembangunan dan kemodenan boleh dicapai. Kejatuhan umat Islam dahulu dikira sebagai bukti bahawa Islam tidak dapat menyanding kemampuan yang ada pada Barat. Sebab itu, perjuangan umat mesti berkiblat kepada Barat. Sekalipun waktu semayang mereka menghadap ke kiblat yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang kiblat yang sebenar. Umat Islam jenis ini biasanya mengaji kitab di London, Amerika dan lain-lain negara Barat. Untuk guru mereka termasuklah yang mengajar subjek Islam. Biasanya penganut Yahudi atau Nasrani atau Free-thinker yang sangat inti pada Islam. Firman Allah, "Qul tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Artinya, sekali-kali tidak redha Yahudi dan Nasrani itu sehinggalah kamu ikut agama mereka. Maka tidak heranlah bila balik ke tanah air bertemu dengan pejuang-pejuang Islam yang memahami Islam, tidak di mana apa yang mereka faham, terus dicap golongan pelampau agama, pengacau dan pengkhianat yang mesti ditentang. Cara hidup Islam yang benar-benar berlandaskan Al-Quran dan Sunnah dituduh dan dituhmah sebagai kesesatan yang boleh melemahkan dan menghalang kemajuan. Dengan keyakinan itu, puak menamakan diri mereka nasionalis Islam, sosialis Islam, kapitalis Islam dan lain-lain lagi, telah menggunakan berbagai senjata untuk menyerang kumpulan yang mereka istilahkan fanatik dan dogmatik Islam tadi. Ucapan mereka, tulisan dan sikap mereka nyata sekali bermaksud menghantam dan menyekat kemarahan Islam. Dan ini tiada beza apa-apa dengan ucapan, tulisan dan sikap tuk guru mereka yang ada di London di Amerika sana. Sepatutnya pun begitulah. Bila bapanya murid, anaknya tentulah rintis. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Saudara-saudari yang dihormati sekalian, umat Islam yang menentang Islam itu adalah majoriti dan mendapat tempat di dalam kehidupan masyarakat. Kekuatan mereka untuk menggelombang besar di Sumatera yang menghampas, memulat, melambung, membumbung, menelan dan melanda apa saja yang di depannya. Sedangkan kita, golongan minoriti ini, umpama kapal kecil yang terombang ambing dalam samudera ganas tadi. Bila-bila masa saja kita boleh hilang di dalam gelombang kalau terputus hubungan dan bantuan dari ciptaan kita, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita dapat ikut betul-betul arahan guru mudi, yaitu Nabi Muhammad SAW yang ditunjuk oleh ciptaan, maka kita akan dapat membelah gelombang menuju ke tanah harapan. Di sanalah tumbangnya Rom dan Parsi di pangkuan sahabat. Di sanalah Islam menguasai 3 suku dari dunia ini. Itu bukti sejarah. Dan ia boleh berang kalau kita gunakan prosedur yang sama. Wa dhannu annahum mani'atuhum usunuhum minallah fatahumullahu min haitsu lam yahtasibu. Artinya, dan mereka menyangka bahawa benteng-benteng mereka itu dapat melindungi diri mereka dari kuasa Allah. Maka Allah pun menimpakan sesaknya ke atas mereka dari jurusan-jurusan yang tidak mereka sangkakan. Surah Al-Hasyr ayat 2. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudari sekalian, untuk menegakkan Quran dan Sunnah, kita mesti paham kandungan keduanya. Kita mesti tahu apa Allah kata dan apa Rasul kata. Kalau tidak, bagaimana kita boleh menyambung lidah mereka? Tapi untuk paham Quran dan Sunnah, jangan rujuk kepada Yahudi dan Nasrani musuh Islam. Kalau rujuk juga, jadilah kita macam tikus yang berkawan dengan kucing. Walaupun macam mana alimnya kucing itu, namun itu tidak akan membatalkan niatnya untuk menyergap tikus. Rujukan sebenarnya ialah pada ulama-ulama al-amilin, sama ada melalui tulisan, sikap dan ucapan yang mereka upayakan pada kita. Mereka lah pewaris Nabi, yang kalau kita ikut mereka, berarti kita ikut Nabi. Tidak ada sebarang kompromi di antara kita dengan musuh. Pikiran mereka jangan jadi pikiran kita. Akhlak mereka jangan jadi akhlak kita. Teknik perjuangan mereka jangan jadi teknik perjuangan kita. Islam ada pikiran dan pegangan tersendiri. Islam ada akhlaknya sendiri. Dan Islam mempunyai teknik ataupun uslub yang jauh bezanya dengan apa yang direka-reka oleh manusia. Sebab Islam adalah hak Allah. Dan karena itu Islam adalah tinggi dan tiada yang lebih tinggi darinya. Allahu Akbar,